Madu Yesu Hkristu hpe yin la gwi ai ndai gaw, hkye hkrang la hkrum ai lam re. Karai Kasang a nhtoi manap nnan hta, anhte hpe shadu shadep la Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt bai, dai ni tup a sak hkrung lam a matu, anhte a shawng lam sak hkrung lam a matu, wenyi shahpa langai mi hte bai n-gun atsam chyawm la ga. Mahte a laika, daw kaba 10, kaji 32, 33 hta rawng ai chyum ga hpe hti na re. Kadai rai timung, masha ni a man e ngai hpe yin la ai wa hpe, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e dai wa hpe ngai yin la na we ai. Masha ni a man e ngai hpe nyet kau ai wa hpe chyawm gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e dai wa hpe ngai nyet kau na we ai. Ndai chyum ga hpe npawt la nna, anhte n-gun atsam law, ndai chyum ga hpe npawt la nna, n-gun atsam la na ga baw langai shaw tawn dai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe yin la gwi ai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu hpe yin la gwi ai ndai gaw, hkye hkrang la hkrum ai lam re. Htani htana asak lam re. Yawhan daw kaba 17, daw kaji 3 kaw tsun ai, Karai Kasang langai sha nga ai. Karai Kasang dat dat ai, shangun dat ai wa gaw Yesu Hkristu nan re, ngu nna Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe chye chyang ai lam, hkap la kamsham ai lam, ndai gaw htani htana asak re, ngu nna mungga hta asan sha shaleng da. Ndai htani htana asak hpe hkam la lu na a ru pawt gaw, Yesu Hkristu hpe, Madu Yesu hpe gwi gwi yin la ai lam re. Dai ni anhte makau grup yin hta, hkye hkrang lam jaw ai lam law law nga ai, makam masham wora makam masham mung jaw ai, ndai makam masham mung jaw ai, ngu nna tsun taw nga ai, hkam la taw nga ai prat ladaw hta, Yesu Hkristu hta lai nna anhte hpe hkye hkrang la lam jaw ai kadai n nga ai, ngu nna myit hkawn ai, myit hkut ai, myit dik ai, ndai gaw hkye hkrang la hkrum ai lam re. Ya, Yesu Hkristu hpe yin la gwi ai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu a hkam ai, Yesu Hkristu a katsi ningli hta hkan gwi ai lam re. Yesu Hkristu a katsi ningli hta hkan gwi ai gaw, tengman lam a chye chyang ai lam hta kunghpan wa ai lam rai nga ai. Galati daw kaba 5 kaji 24 kaw, kasa Pawlu a shagun laika kaw anhte yu shaloi, Galati mare na hpung masha ni gaw, ndai dinghta myit hkum shan myit hpe wudang hta jen da manu ai, ngu na tsun ai. Dai ni anhte yawng kaw e hkum shan myit, dinghta myit anhte yawng kaw nga ai. Rai timung, Hkristu hpe lu la sai ni gaw, Hkristu hpe gwi gwi yin la ai ni gaw, shinggyim myit mahkra hpe wudang hta jen da manu ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam hta, mungga hte nhtan shai ai lam ni hpe e, Hkristu hpe hkap la kamsham ai hte maren, Hkristu a wudang hta dai hkum shan myit mahkra hpe jahkring kau ai, sharang kau ai, dip dang kau ai magam amu hpe hkam la ai, lata la na asak hkrung ai. Ndai gaw Yesu Hkristu hpe asak hkrung lam hte nan yin la ai lam rai nga ai. Ya ndai 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 31 kaw rawng ai chyum ga kaw bai wa yu shaloi gaw, shani shagu ngai si hkam nga ai, ngu na tsun ai kasa Pawlu. Shani shagu si hkam ai. Lachyum gaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta, dinghta myit, hkum shan myit ngu ai gaw mat mat ai baw n rai nga, galoi mung nga taw nga. Rai tim, ndai hpe e, wenyi myit hte hkum shan myit anhte a kraw kaw rawng taw nga, ndai lahkawng rawng taw nga ai kaw na, anhte a n-gup kaw na, tsun shaga ai kaw na, tsun shapraw dat ai ga si ga ngau, gara hpe lata tsun a ta? Yesu gaw, shi tsun ai lam mahkra gaw, Wa a ra ai hpe sha ngai tsun ai, i, Wa n ra ai hpe ngai n tsun ai. Yesu Hkristu hta e mung, shi a hkum shan na ra ai lam shi nga ai. Rai timung, dai hpe dip kau nna, Kawa a ra ai hpe shani shagu tsun ai. Dai gaw, shani shagu hkum shan myit hpe sat hkam ai, jasat ai lam rai nga ai. Dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta ndai hkum shan myit hpe gaw sat kau ai ngu gaw, sharang kau ai, jahkring kau ai lam rai nga ai. Shani shagu si hkam nga nngai, ngu ai ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe sak hkrung lam hte myit masa hte nan yin la ai, n-gup aga hte nan Hkristu hpe yin la ai sak hkrung lam re. Ning re ai sak hkrung lam hku na anhte asak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkrung ai lam, tengman lam a chye chyang ai lam hta kunghpan galu kaba wa lam re. Ndai zawn gwi gwi Hkristu hpe yin la ai wa hpe gaw, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a man hta e mung yin la na, nyet kau ai wa hpe gaw htaw kaw mung nyet kau na, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe yin la ai lam hta e, Hkristu Yesu hpe e hkye la Madu ngu nna n-gup aga hte yin la ai madang kaw jahkring kau ai hku n re sha, asak hkrung lam hte nan Hkristu hpe yin la ai sak hkrung lam hte, anhte a sumsing Kawa Karai Kasang a man hta Yesu e yin la hkrum ai ni tai nna, Karai Kasang a man hta myi man pa lu ai ni, Karai Kasang a man hta sam nang maka kap ai ni tai let, tengman ai lam a chye chyang ai lam hta kunghpan galu kaba sa wa ga law, ngu Karai Kasang a mungga hte dai hpawt n-gun atsam woi la re. Yawng hpe Karai Kasang grau nna chyoi pra wenyi gaw jahpaw jahtoi ya nga u ga.